Dios la' un oyal. Vo'otike ma'uk xa me oyotik ta tiniebla kuts' kalal cristiano evangélico. Xi chaval ayal ta xch'ul palabrane. A li animae an un to xa smuk li yanimaeke, xi chavale. Oy me ep pasaje te Biblia chak k'u cha'al li día santoe, día muertoe. Kuts' kalal, ma'uk to me xlaj tal ora chak k'u cha'al chalik video, chak k'u cha'al jun persona la yal ka'i ke lek oy, ja' sk'in pukuk xi. Bueno, bats'i ta melele ja'un jech ya'uk. Porque jtatik ta na'el lek ava'e, cristiano vo'ot xa oyot, chak'ot xa ta iglesia. Y ja' to chalechan ave'el. Mu me jk'an xapas xavich' bal ave'el ta yut iglesia ba lechan me sve'el buch'u lajem xae. Porque mi mo'e to tsots me mul in jech li'e. Vo'ote aviktaoj xa li idolatriae. Aviktaoj xa li k'usi meltan mi ta k'abale. Pero iktaoj xa li yek'ne. Iktaoj xa li slechanel ave'elne. Mu xa jpastik participarek un. Mu xa jtek'an ta ko'ntontikek un. Porque Kajvaltike contra me ta xil. Kajvaltike mu'yuk me lek ta sba ta sat ta xka'betik ta jpastik li j-obratik li ta ba banomile. K'u cha'al? Porque ep yalan ts'in Kajvaltik. Ta to stunik, ta to slajesik, ta to xak' sve'elik. Pero k'u cha'al ojkoj ke mu xchanubtasotik, ojkoj mu jchantik li estudioe. Por eso es importante estudio ke jka'betik yipal li bíblicoeke. Cristiano evangélico, a'yik ava'i, chikintik ava'i. Ma'uk ok'om cha'ej chijlaj ta lo'lael. Ma'uk ok'om cha'ej chijlaj ta uts'intael. Laj jpastik defender li jfetikek nevi. Laj jpastik defender li jdiostikek nevi. Laj kalbetik, laj jtoybetik ta buch'u li jdiostik vo'otike. Li vo'otike mu'yuk me jdiostik li' ta banomile, meltan li' ta k'abal, meltan li' ta ton ta ach'ele, ma'uk me. Li jdiostik vo'otike kuts' kalal, ja' me jdiostik li smeltsanoj vinajel banomil hasta yak'bal kuxulej, ja' me jdiostik vo'otike. Porque li jlom jchi'iltakike ja' me sdiostik chavil sbisik chak k'u cha'al meltsan mi ta k'abal, meltsan mi ta kerem, meltsan mi ta ants ta vinik. Pero li vo'otike kuxul Dios y xu' yu'un stekel. Chak k'u cha'al chavil. Kuts' kalal, gente, people, yalab bu k'alal chak'otik ta iglesia, xachikintaik xa ti palabra, xava'ik xa ti alabanza. Pero jipik xa tenik xa li'ekne, mu xa xachikintaik un. Mu'yuk me lek, a'bal me lek. Porque mu me sk'an Kajvaltik jeche. Kajvaltike sk'an me stekel li ko'ntontike, stekel li jkuxlejaltike. Chak k'u cha'ale chal alabanza. Xi chal chava': Solamente daré toda mi vida, nadie más daré. Ja' laj ka'betik xtuk li Jkajvaltik ne. Ja' laj jchi'intik ta xtuk li Jkajvaltik ne, ja'uk xa stekel li ko'ntontik jultik ne. Cristiano evangélico, lok'anik xa tal bu k'ox xa chukbiloxuk, tsakbiloxuk, michbiloxuk ne. Lajuk o xa un, mu xa jxi'otik xa un. Porque la yal Kajvaltik chava', lek la yal ne. Mi mu xchikinta ku'untik, mi mu xka'etik, xi cha la yal ta sk'op toj tsots li ta pasel. Xi cha la: A'yik ava'i, chikintik ava'i. Xi cha la yal, Jesús me stuk la yal: Si alguien que se niega, toma su cruz y sígueme. K'usi xal la jech ti palabra taje? K'usi xal la jech ti k'op taje? A ti palabra kuts' kalal xi chava' ta xal lek ne. Buch'u xk'an ta xtal ta jtojolale. Pero kuchuk xa li avokol li k'u xk'ot ta pasel li chopolale, li atontone, li lo'iltale, li castigo cha'pexuk la avuts' avalale. Cha'ech'ik ta prueba, cha'ech'ik ta lucha, cha'ech'ik ta dificultad, xi chava' ta xal ne. Por eso, people, lajuk xa, tenuk xa. Dios cha'pexuk bendición. Dios cha'pexuk atsatsal. Kolavalik. Chikintaik video, pasik compartir y bendiciones a todos mis amigos, mis hermanos de fe, de corazón. Bendiciones.